Club Junta, building better Africa. Swera banji amalawi nonse chigawo chino cha kumazulo. This is Comrade Ntanywa Palimpopo FM. Wiki yosausa, wiki imene kuyankhula kwake kutivuta kuti kodi tiyankhule banji. Taluza Brian Banda, mtolankhani amene anali waluso, mtolankhani amene anatiphunzitsa kuti tizima pa chilungamo, tiziyankhula chilungamo osati chifukwa chonoti ena atipasa kanthu, komano tiyankhule chilungamo za anthu mmene akumverera kunjaku. Sindikudziwa poti Mulungu ndi amene amakonza zonse. Kodi tizampezanso Brian Banda? Choyamba chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndipepese a president athu Professor Peter Wamtalika chinakukomerani chifukwa cha luso la Brian Banda. Ndikumtenga Brian Banda ndikumpasa ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation ndicho linga chonena kuti ndiluntha lake akathandizire ulamuliro wanu kumbali ya media, koma ndizowawa kunena kuti Brian Banda pakati pathu watichokera. A president move mkati mwa mtima mwanumo kunena kuti Limpopo FM for Regions Organization, Friends of Ntanywa, komanso Comrade Ntanywa akulira nanu limodzi
Pepana president. Pepana president. Ndifuna ndipepese kuchipani chonse cha DPP ena nkudabwa kunena kuti kodi mupepesa bwanji chipani cha DPP ngati Brian Banda anali wa DPP. Brian Banda sanali wa DPP, koma ndifuna ndipepese chipani cha DPP kunena kuti Brian Banda anali mmodzi mwa anthu amene anafuna kuti zinthu zisinthe mdziko la Malawi, ndipo sanayang'anire kuti ichi ndi chipani chanji, ichi ndi chipani chanji. Mu nthawi imene DPP inali kunja kwa boma, Brian Banda ataona kunena kuti zinthu sizili bwino, anachita advocate a Malawi, kumapeto kwake anakavotera MCP. Koma Brian Banda sanatope ndi kuwaunikira anthu, kuunikira chipani cha MCP, ataona kunena kuti no, bola konkuja kwa Igupto timaphula njira za moto, koma kankaka kokha timamwa. Anauza Malawi kunena kuti mudziwe ndi mmene dziko likuwawira pamene tikupita kokavota, muone kuti kodi musankhe yani. Ndipo zinachitika. Brian Banda anayankhula mawu olimbikisa Malawi kuti akuyenereka kuti akavotere mwanzeru pepani chipani cha DPP. Ndikufuna pepani upite ku Malawi Broadcasting Corporation. Munamkondetsetsa Brian Banda mundawi imene inali sanafike kuti muone ubwino wa Brian Banda. Brian Banda watichokera. Imfa ya zizizi, imfa imene wina aliyense ndi wonthunthumira, ndipo mafuso alipo uchuluka, koma mayango ndi amene sakupezeka. Ndipepese ku nyumba yonse yolusa mawu ya MBC kunena kuti pepani. Ndikufuna ndipepese akubanja kwa Brian Banda, kuchokera kwa akazi awo, anawo, angakhale kumudzi kumene amachokera kuchireka kumbumba kwawo. Mainja iko mumve muntimamo kuti pepani. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa chikuti pepani. Ndi wiki imene sungathe kuimvesa kuti kodi ngati ulendo wake uzikhala wa mtundu umenewu. Kodolo ntchito zimene timagwira zotumikira anthuzi timakhala nazo mantha. Ntchito zimene timaunikira dziko kodi timakhala nazo mantha. It was a sudden kunena kuti mmene timabwera
kuzalengeza za imfa ya Banda. Anthu ena anali kuimba mafunso, anali kuimba mafoni kuti koma comrade Ntanyo ndizona zonena kuti Banda atisiya, ndipo ndinasimikizira kunena kuti Banda atisiya, koma chifukwa chonena kuti anthu ambiri ndikayankhula amati mapropaganda, koma paimfa pokha si propaganda. Ndinalo okhuzika ndokhumudwa mene ndimauzidwa kunena kuti Brian Banda amwalira. Chipiranga linali lonthunthumira. Ngakhale ndikupanga program madzulo ano ya nkhanga zaona ndi chifukwa cha high demand ya Malawi. Komano sindili mopanga programu ngati mmene ndimapangira nthawi zonse. Chimene sikundiwawa ineyo ngati comrade Ntanyo ndichonena kuti tsiku lina ndinazayankhula zowachenjeza amalemu a Brian Banda. Ndipo sipanatenge nthawi yayitali nkumachitika zinthu zoterezi. Ndimafuna ndipemphe abale ndi alongosi ka kuzipani ka kumabungwe ka ndikuti ndikufuna ndikupempheni kunena kuti ndikabwera ndikuyankhula nkhani siyani zomati ndi propaganda, komano taisatirani nkhaniyo. Alipo anthu ena amene ndimauza zinthu zina ndipo anandiuza kuti ineyo kunchito kwathu ndikuona zizindikiro izi za zimene ukuyankhulazo, ndipo ndinamuuza munthu uyo kunena kuti ukuyeneka kusamala. Nthawi zina ndi bwino even kungopanga resign ndikuchokapo pamalopo popewa zambiri. Imfa Brian Banda kuiwala kwake kutivuta, ndipo pali munthu ina amene sindikufuna kutchula dzina pazifukwa anandiimbira foni nditalengeza za imfa ya Brian Banda. Comrade, mukunena zoona kuti Brian Banda amwalira? Ndipo ndinati ndipo anati sindikukhulupirira. Ndiye ndinafunsa kuti simukukhulupirira chifukwa chani? Akuti dzulo lomweli ndayankhulana nawo. Dzulo lomweli tayankhulisana. Akuti ndiye bwino, ndipo timaseka zonena kuti munthu akudwala kapena munthu wapita kuchipatala madzulo ake amaziwa ndi wakumwambani. Ndipo anandiuza munthu uja kunena kuti I don't believe till now mpaka ndikafike kumaloko chifukwa ndimayankhulana naye. Pamene ndikupita ku program yanga ya madzulo ya nkhanga zaona ndikufuna ndiapepese Wanda Msisia. Mr. Msisia, I know you are heartbroken more than everyone. Chifukwa Brian Banda anali nchimwene wanu. Ponena kuti workmate pana apitirira anali nchimwene wanu ngati
ndi mai ndi bambo nonse ndi amodzi, koma chifukwa cha kucheza kwabwino kumene munali nako, chifukwa cha kagwiridwe kabwino ka ntchito kamene munali nako, ndikudziwa amalawi tilire mwina ndikuyiwala, koma Brian Wanda Msisi zivute kunena kuti kodi kuyiwala kwake muyiwala mwa mtundu wanji. Imfa ya Brian Banda taphunzirapo chani? Kodi mwa Brian Banda taphunziramo zotani? Mwa Brian Banda ngati ine comrade Ntanyiwa ndaphunzira zinthu ziwiri zitatu. Choyamba, kuopa Mulungu ndikuntumikira Mulungu. Chachiwiri, kukhala ndi anthu bwino. Dzikoli ngati sitimakhala ndi anthu bwino, zambiri nzosokonekera. Brian Banda anali munthu mmodzi amene amakhala ndi anthu bwino. Umboni kuchoka kuchileka. Kuchileka kumene akuchokera Brian Banda. Chinayankhula ndi mmodzi kumeneko kuti timve kulira kwawo ndikotani. Limpopo ndi comrade Ntanyiwa. Muti mvaku ndi ku Limpopo FM. Monga tikudziwa kunena kuti amalawi tonse tili pa chisoni chifukwa cha imfa imene yangobwera pakati pathu ya dzidzidzi yochokera kwa mtolankhani amenenso anali wamkulu woyang'anira Malawi Broadcasting Corporation MBC, amene anali director, koma lero pakati patupa watichokera. Kuchokera kuchileka ndimafuna ndimve abale kumeneko kuchileka kunena kuti ndinu okhuzidwa bwanji ndi imfa ya Brian Banda. Ndiyo wambiri ndifa ya Brian Banda ndingira ndi zimene amatipangira kuno kwathu umozi kusalingira ndi kumene tikuchokera makomo ena osiyana ndiwowa matikuona rusi ngalanga. Yes. Mulokhuzika bwanji anthu akuchileka, mulokhuzika bwanji anthu akuchileka chifukwa cha kuchoka kwa malemu Brian Banda. Ndife okhuzika kwambiri chifukwa mayo mabizamo zithandizo zina ndi zina malipasazo mapulani abwino asogolo monga inyamata amalimbikisa kupemphera chani ndizovuta kwambiri kuti tingathe kuvesesa kuti zili chimodzi ivi ngati mathu kuno kumonekako katawuni ndiwowa kuyesera magesi madzi bwino zakuti kudandaula kwambiri. Mwachidule tingonena kuti mtengo umene unali ndi mfunzo ochuluka umene umakutira anthu watichokera pakati pathu. Ndipo kwambiri ndikoti ndimatha kuti chingabwere kusogosera ndi chani kuti ngapezesa manukadi yemweyo okhala kutodeka osaziva ndikulemera kwake ozichepesa okonda anthu awo ngati kwadandaula kwambiri. Ndipo kutoa kuti kugwira mtengo wanji sayembekezo rinene nacho ndiwo andimphamvu kuti feso zalenga zisazonsera kwa iwo koma apapa tindi matha kwambiri chingachitike ndiyani kusogoloko. Mwina nkukhala ndi mawu omaliza kuuza mtundu wa Malawi pano pa Limpopo FM. Bayamaliza ndio kuti wangophunzira kukhala bwino ndi anthu mene amayankhulira Brian Banda mayo pamawa ukanabisa mawa ndizoona sitimaziwa kuti zingakhale chonchi. Kukhala ndi
wachikondi basi kwa inali yesenzi nchito autodeka simbale wako kumala naye ufuna ukhala bwino ndi anthu kuti mina ukhala kwenye moyo kwenye makhala Brian Banda. Zikomo kwambiri. Ndingakuziweni tinangoyamba kuyankhula ndimayankhula ndani. Ine Dickson Chimpembe. Dickson Chimpembe, zikomo kwambiri. Chirire bwanji imfa ya Brian Banda. Chigawo cha kumadzulo kuno Malawi pamene ndikulowa gawo la programu ya Nkhanga Zaona ndiyambe mwa mtundu umene ukumulira Brian Banda amene watichokera pakati pathu. Kuchipani cha UTM kwa bukaso nkhondo ya mipaliro omwe anali a running mate a Adaliso Kabambe nawo ayambapo nkhondo ya pasipasi kufuna usogoleri wa chipani cha UTM 2030. Akabambe mukuyeneka kusamala. Sindikudziwa kuti muzipanimu kodi timakhala mwa mtundu wanji. Sindikudziwa kuti timakhala mwa mtundu wanji. Choncho kuchipani cha UTM kwabuka nkhondo ya mipaliro imene ikuyenda chapasipansi. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumadzulo. Ndimafuna ndipemphe akafukufuku amene amapanga kafukufuku wa dziko mambo Saenda kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi munthu wa chikondi. Mtsogoleri wa dziko lino ndi munthu amene amaganizira anthu ake, ndipo mtsogoleri wa dziko lino ndi mtsogoleri amene nthawi zonse amakhala ndi masomphenya ofuna kutukula dziko la Malawi. Koma chinamukomera iyeyo ndikusankha anthu m'malo osiyanasiyana kuti amuthandizire kugwira ntchito yotukula dziko la Malawi. Koma ndizomvetsa chisoni kunena kuti pamene president wa dziko Peter Mutharika akufuna kutukula dziko, anthu ena ndi pamene akufuna kumalononga dziko. Ndimafuna ndipemphe andale athu, ndimafuna ndipemphe andale kunena kuti tiyeni nthawi zonse pamene tikupanga ndale ndi chitukuko zizikhala zinthu ziwiri zimene tizizisiyanisa, chifukwa chonena kuti anthu akatisankha amafuna chitukuko, samafuna kuti
aziberedwa ndi mafuna ndipemphe asayenda kunena kuti tatipangirani kafukufuku. Ife ali Mpopo FM tapanga kafukufuku wathu tamupesa ndi tikufuna mutithandizire a National Intelligence Service. Chimanga chimene chimagulidwa ku Zambia chinali cha munthu wamkulu wina amene akugwira ntchito mboma ndikukatigulisa ife Amalawi chifukwa chonena kuti iwowo chimangacho anali nacho ku Zambia, ndipo nthawi imene amatigulisayo matraki awo amabwera ndikuyima pa boda ndikumanyamula chimangacho. Timafuna chimanga mdziko mwathu, anthu amafa ndi njala, anthu amadya chitedze. Koma chimanga chimenechi tagulisidwa, kunamizidwa kunena kuti chimanga chichikugulidwa ku Zambia ndi boma la Zambia chikhalire nicho ndi anthu amene anali ndi chimanga chawo ku Zambiako nkumachibweresa ku Malawi. Ndi chimozimozi tikanagula anthu amene anali ndi chimanga ku Malawi. Koma chifukwa cha kususasusa ndi chifukwa chake anthu anati tukagula chimanga ku Zambia. Ndimafuna mutithandize pamenepo kuti adziwike munthu amene kuti ndi ndani, koma ndi wina wamkulu mbomamo. Komanso kafukufuku achitike kodi ndrama zimene apita Mutharika ana zinaperekedwa za boma kuti ndrama izi zikagule chimanga, zonse zinaguladi chimanga kapena anthu enanso anachita benefit. Tiyena Malawi tilikonde dziko lathu, tikakhala atsogoleri tisamathamangire kwa abera Amalawi, tisamathamangire kwa abera anthu osauka. Izi ndi zimene ndikuyankhula. Malemu Brian Banda watisira kuti tizinena chilungamo, zikhalire ndi munthuyo kuchitenga kapena osachitenga. Ife pali Mpopo ndokhumudwa pokumva kunena kuti chimanga chinali cha munthu wina wamkulu kutipeperesa ife Amalawi. Ife kumaona ngati chimangacho chikutigula kwa alimi ena aku Zambia, chikhalire nicho ndi wathu yemwe amene akupanga zimenezi. Abale anga tiye tilikonde dziko, tikalikonda dziko la Malawi ndiye kuti chitukuko sichivuta. Ife munthu uyu tikampeza tibwera Malawi tikuuzeni kuti anthu amene anapanga zimenezi ndakuti. Kali munthu wina amene wapasidwa contract ku Thyolo ku chipatala kuli uve sindikudziwa kuti contract imeneyi anayipeza bwanji, anampasa ndi ndani. Ndofuna ndipemphe olemekezeka Abaloi katulukireni ku chipatala cha Thyolo. Chipatala chikununkha. Ku chipatala umati ukapita chikakolopedwa ndi mankhwala umamva kunena kuti akolopatu ndi jig, akolopa ndi bridge, akolopa ndi chani zokolopera ku chipatala. Koma tapita no ku chipatala cha Thyolo suve wake. Chipatala chioneka cha ukhondo kunja ukamabwera, koma kaloweni mkatimu angotenga mazi ndi kungokolopera mazi zathira pompo. Chimene munampasira contract imene ndi chani? Nchimozimozi tolo contract iyo ine ndikanatha kukwanisa, chifukwa ndikanatha kuwapeza anthu azingokolopa kutenga mazi nkumakolopa. Koma tatenga contract yoti chipatala chikhale cha ukhondo. Achipatala amatiphunzitsa za ukhondo, lero achipatala ndi amene akubweresa uve. Tikhale bwanji mdziko?
ndikufuna ndiyamikire mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Apito Mutharika chifukwa chowakanira amchana komanso achimwene yanga a Edward Sawerengera ganizo lofuna kuwachosa amfumu Kaduya kukhala Paramount Chief. Ndofuna ndithokoze ata Apito Mutharika chifukwa chiwauza anthu wakuti zogawanisa mitundu mdziko muno ine sindikufuna. Once again a president, ndofuna ndikuthokozeni chifukwa cha zomwe mwapanga. Akanakhala ena aja kale aja ndikuziwa kuti akanatha kuyankhula kunena kuti ndikuziwa amene akupangisa chisokonezo koma tiona patsogolo pano zinthu zikuonongeka koma inu simnalole. Ndimafuna ndichenjeze anthu amene muzilimbana ndi afumu Kaduya. Alipo anthu ena anayesa kuti alimbane ndi afumu akaduya ku Palombe. The chief is very dangerous. Ngati enanu mwangokula simadziwa mbiri ya Kaduya, pitani ku Palombe mukafuse. Ndikufuna ndinenenso kulimbana ndi afumu akaduya nchimozimozi kukatenga tameki ndikumuyesa kuti ndimwe ndione kuti kodi chinga chitike ndi chani. Ndifuna ndibwereze dziko mukwambiri olemekezeka a president Apito Mutharika chifukwa anthu atabwera kukuzani ganizo lowa landa ufumu a Paramount Chief Kaduya, inu munanena kuti ngani imeneyo simukufuna muimve ndipo munashauta anthu. Ndikubwereza president dziko mukwambiri utsogoleri uzikhala oganiza mwachangu chifukwa pala anthu ena akufuna tukuononga legacy yanu koma sizitheka. Ife tilipo a president tikutetezeni mpaka na kufikira koma stilola kunena kuti anthu ena aipise mbiri yanu. Limpopo ndi comrade Mtanyiwa. Ndimafuna ndidzudzule ndamva olemekezeka amkhito akuchita recommend Brian Banda kunena kuti a DPP anali okondwa ndi chizuzulo chimene Brian Banda amazuzula chipani cha DPP. Chifukwa cha mawu amenewo ndikufuna ndibwere madzulo ano ndikufuna ndidzudzule chikhalidwe cha anthu ena ku chipani cha DPP amene pamaso akuoneka ngati a DPP pamene kunja mkati zukangati za DPP sizimakhuza. Ndimabwereza inali nkhondo yovuta kwambiri kuti DPP ilowe mboma. Inali nkhondo imene inatengera ma activist ochuluka. Inali nkhondo imene inatengera antolankhani ochuluka kuunikira dziko kuti kodi izi nzabwino. Anthu okha ndikumasankha kunena kuti izi sizitithandiza, ndipo chifukwa chonoti zinthuzo sizitithandiza anthu anavotera chipani cha DPP. Kuli anthu ku chipani cha DPP amene maganizo awo akumakhala osafuna kukwanirisa masomphenya a Apito Mutharika. Anthu ena Apito Mutharika amaoneka ngati amamkonda
koma samamkonda. Chimene amafuna iwo ndikungokwaniritsa ndikupeza zimene iwowo akuzifuna. Pali anduna awo ndrama zonena kuti zikanatha kugwira ntchito bwinobwino ndizomvesa chisoni. Akagulira mkazi maploti awiri ku area 49 zomwe zija zimene amapanga MCP zija. Komanso Marala wina amene kwawo sikuno kwawo ndi ku Mozambique koma akuyika kamira DPP wakaguliranso nayenso mkazi wina nyumba kukanjeza. Chikalowa mndale ntchito yake ndi kutumikira Amalawi osati kuzitumikira ife tokha. Chizunzulo tizichimva tsiku lina muzatikumbukira. Utenga wapadera chigawo cha Makudziro kuno ndimafuna upite. Ndikufuna ndauza MCP kunena kuti siyani kuipisa mbiri ya Frank Banda kuti ndi amene wapha Brian Banda. Mwatumizidwa ma social media kunena kuti Frank Banda ndi amene wapha Brian Banda. Amalawi zimene zindizaboza. Kafukufukutu akuchitika. Kafukufukutu abwera pali Mpopo FM pano. Chimene anthu akudana naye Frank Banda. Frank Banda anali personal assistant wa amalemu Asidiki Mia. Asidiki Mia atamwalira Frank Banda anauza IMCP kunena kuti iye sakupitirira kugwira nawonso ntchito limodzi. Wasiya sakhalanso mbali ya MCP. Ndipo anawauza amayi Sidiki Mia kunena kuti mayi mukudziwa chani? Imfa ya munanoyi ndi imfa yowawa. Simukuyenera kuyendera limodzi ndi anthuwa. Koma amayi Sidiki Mia anakakamira ndikuyenda ndi MCP chifukwa chonena kuti choona chake chenicheni iwowo amachidziwa. Lero anthu akufalisa kunena kuti Frank Banda ndi amene wapha Brian Banda. Musaone ngati kuti mukabwera ndi mauthenga ngati amenewo Amalawi akukhululukirani kunena kuti iyayi ndi kuti 2030 tibwereze MCP. Ndikufuna ndibwereze. Ndikufuna ndibwereze. Ndikunena kachitatu ndikufuna ndibwereze. Amalawi sakuifunanso MCP. And Amalawi sakufunanso azimva zopepesa za president wa MCP. Akapita kumaliro pepani mundikhululukire. Sitikukhululuka. Chiteze timadya chija. Nyika timadya zija. Makumbukira zonena kuti kutsogoloko kuzakhala zisango. Munayiwala. Makobira amene munali nawo maona ngati ndi china chilichonse cha moyo wanu. Lero muli kunja kwa boma. Lero mukumva kuwawa. Inu simukhala option ya Malawi yonena kuti ngati awa alipowa pena ndi pena sakuchita bwino ndi Amalawi tikavotere MCP. Ndi mayankhula mobwereza kunena kuti ngo ndikuti bwanji ngo simuzabweranso mboma.
mwauzidwa kunena kuti mukonze ubale. Ndi ndani amene angakonze ubale ndi MCP? Chifukwa ubale wina uliwonse MCP kumapeto kwake imakhala ndi chiwembu. Chikuyankhula pano pali nkhani ya imfa ya Chilima. Inayenda bwanji? Mudikire nkhani imene ija ithe ikafike kumapeto. Osabwera ndi propaganda, osabwera kunena kuti iyayi ndipo anthu inu ndinu anthu oyipa. Mukukumbukira ku gulu lanu lina la MCP mumayankhula za Brian Banda, ndikapeza ma conversation amenewo atumizidwa pa social media. Anthu ena atayimisidwa ntchito ku MBC mumayankhula kunena kuti amene yangu acho santhu ntchito. You are not the option ya Malawi. Ndipo Lopito Mtalika kukanakhala kuti kuli mwayi wina chikanati apitirize. Ndipo MCP ndi chimozimozolo kunena kuti acheya tiyeni inuwe chabwino musinthane ndi uyu mulamulire dzikoli. Koma MCP si option yathu. MCP si option yathu. Ndipo Malawi tisapeperesedwe kunena kuti MCP ikakhale ganizo loti ikalamulire so dziko. Ndikuti